pun awal mau amba dah. Jangan makan ekor kuning. Sayap. Ini kalau bebu. Kayak Bersama. Joran nyelup. Mau miling? Oh, inilah. Gabus laut. Hai, naik kuanta. Gabus laut ternyata. Oke, jalan gigi wo. Gulungan. Gua kena ke tali buat tangan. Gulung age, gulung. Oh, Kena ke tali. ganas. Ikan negara. Lawan Laut. Iya. Sama yang Hoile. Kemudian laut. Nggak lo dah bikau. Ngai kuat sang kok. Đâu chịu trời gì thầy Cấp và chơi của nó. đều há nha Dùng cái cấp nha. Luar biasa dia mengamuk. Ikannya mengamuk sambil bangun tidur langsung strike. Karena ada ekor loh. Kan ada ekor. Nah, ya mau. Iya. Nah, dikit-dikit jangan pindah dulu, selamat. Iya. Kan punya ekor apa ngomong. Kan dia punya ekor. Ada buntut. Ada buntut. Lagi suka. Đi qua. Memang bener-bener tarap memang. Tarap ya. Memang
Angkat nih. Ini angkat gini. Terus naik lagi. Jangan jual. Gimana karena? Muốn ra đâu? Cầm bút bao gì? Mày đứng nhà họ bao nhiêu bút? Chắc bí bẩn đi. Anh thấy cái gì đâu kìa. Muốn tên không tên rồi. Vậy anh không phải vậy à? Wow. Jadi pulang ya. Ini tadi potong, kita masak lempah. Yang yang tadi dia. Antua. Oh, ngaji Masak. Lihat kepala aja deh. Lihat kepalanya deh. Lepas. Lepas sendiri. Dia hidup sudah buat. Ya. Anak ikan. Kita suruh naik tarik. Fresh. Ikan tenggiri terfresh jadi. Telur dia. Nah, telur deh. Lan. Kan tolok putih no. Tolok putih no. Orang Jawa tolok putih no. Kita lempah. Pasang di Bandung. Ini lunang itu macam kayak Cuaca benar-benar kondusif. Perut sudah menunjukkan angka lapar. Kita lempah tenggiri ya. Mantap, cuci yang bersih, Kep. Woi. Nih ada tapi lagi buang lah nih, Bang. Bersih kapten. Fresh nih. Lempan kuning. Khas Bangkali. Ini apa kum? Ini tadi. Wah,
Mantap. Ini balik. Tinggiri ini. Lompat tinggi. Lompat tinggiri. Mantap. Uangnya. Pasak 2 piring nih. Masuk sini lompatnya. Orang 4 aku kuat telah makan. Mendidih. Lah. Kita taruh ikan dingin. Makan lu. Kita makan. Jangan orang rumah Lompat apa tinggi. renyek. Renyek. Mari. Renyek. Ngày pancing kai cha jatuh. Oh. Ini berapa? Tuang ke piring kosong. Baju piring mana? Diam kai. Halo. Makan lompat, ciao haha. Tenggiri. Tinggiri lompat, ciao haha. Kita pulang. Kayak lihat. Kita pulang ada.